Hey ciao ensemen, in nome è Elin ed igl è puspè d'ouras per la vossa emissiun Minisguard. E tge che quel tunnel co davos me ho da far cun quellas stangas dinamit, gliez declera allura pi tard anche vus oters. E già ussa scu emprem setavò al WEF, l'oz entoppen per moment passa 2500 persunas digl entir mond chi han ina gronda firma, chi fan politica ni chi èn schigliò prominent. Els baitan tranter oters sur da temas chi pertochan igl entir mond. E schi uscheia blera glieud importanta sa rimna, alloura è la siertad in grond tema. Uscheia ch'ins ho schizunt er duvro agid animals per proteger la glieud. E quels animals tscherchan tranter oter da queco. Il pulizist Hansjörg e ses chan Athos es sun vi da tscherchar material explosiv chi pudess esser zuppà. Perquai van els tras mincha chombra dad hotel, stanza da conferenza e mincha pierten. Ed eir il chan sa communichar, simplamaing ün pa oter sco no umans. Falls er einen Sprengstoff in die Nase bekommt, dann zeigt er dies mit Sitz oder Platz an. Chans savuran fich fich bain, perquai san els güdar a chattar roba. In congual cul uman savuran els üna milliun ja melder. Dürant ün evenimaint sco il WEF han Hansjörg ed Athos lura eir da far bler, ma sperain cha'l nas fin nu sto savurar nüglia explosiv. Speratos ed decis patrun datti anc bler daplè glieud chi varda per chi seia tot sieir agl WEF cura chi'ls politichers da tot il mond ni er persunas prominentas baitan sur da temas e problems globals. Ma che èn quegl insomma temas globals? Sch'ins drova il plaid global, lu monta quei ch'igl entir mund a tut ils cristians seigien pertuccai. I dat lu era problems sin nies mund che tuccan nus tuts. Quels vegnan discutai al WEF. Ina gruppa d'experts metta ensemen ina gliesta cun ils puncts ch'ins stuess sligiar. E uonn datti gronds problems da discutar. In ein ils fugitivs. Igl onn vargau ein biars carstgauns fugi ord lur tiara neu digl ost viers l'Europa. Uiaras han fatg scappar els. Mo uss eisi da mirar co ei va vinavon cun tut quels carstgauns che vulan entscheiver ina nova veta en ina tiara ch'els enconuschan buc. In auter problem che fa prescha da sligiar ei il clima. Nus carstgauns stuein exnum dar adatg che vegn buc memia cauld sin nies planet. Quei menass numnadamein tier catastrofas dalla natira, sco per exempel inundaziuns entras ils glatschers che leuan. Aschia bia carstgauns che perdessen lur da casa. Buc uss in problem, mobein in problem che savess dar el futur, ein las invenziuns digitalas sco per exempel natels, computers, internet e roboters. Al WEF vegn discutau tgei influenza che quellas invenziuns han sin nossa veta. Vegnan invenziuns sco roboters ad esser ina schanza ni in prighel? I saja be sco chi vo vus oters, ma schi painsa ved ün roboter, sch'lura painsa ved ün leger feger, scu per exaimpel Hubo, chi eir sto al WEF. Ma perche vess quel dad esser privlous per nos cristians? Ina invenziun tecnica sa prender naven lavur als carstgauns ed è puspei crear novas plazzas. Mo oz il di pari aschia che dapli plazzas svaneschan che novas neschan. Ina statistica pretenda schizun che la mesadad dallas plazzas ell'Europa vegnan a svanir en vegn onns. Roboters ein segir era la cuolpa per quei svilup. Els surprendan lavurs che nus carstgauns fagevan avon. Quai ein oravontut lavurs da survetsch, sco per exempel far controllas da products en ina fabrica, luvrar sin in spurtegl tier la posta ni far racoltas sil bein puril. Mo ils roboters han era avantatgs. Els san far lavurs adina tuttina spert e vegnan mai staunchels ni malsauns, els san far lavurs grevas e prigulusas che in carstgaun sa buc far. Mo il roboter ei tuttina dependents dil carstgaun. Senza il carstgaun che baghegia e mira ch'il roboter funcziuneschi, massi è buc. Pia, i drova vinavon il carstgaun a tener si il svilup tecnic san ins buc. La schligiaziun per nus carstgauns ei da crear novas lavurs. Perquai ei ina buna scolaziun impurtonta. Ma insatge chi ün roboter so franc betg anc far è piglier decisiuns dad ella nur. Quai sa vain angal novs cristians, numnadamaing decider che chi è endretg e che betg. Ma quel è lura gnanc uschè simpel scu chi tunga. Mi tegna davant chi vus oters cattessas ina bancnota da 20 francs sen veglia. Che fagesses cun ella? Tignessas ils 20 francs e cumpressas insatge flot cun ella ni empruessas da cattar or a chi chi ella tocha? Grev deir, betg? Chegl èn numnadamaintg dumondas filosoficas, noua tgi dat betg propa en andretg ni en fallo. E precis uschè ena dumonda filosofica vainsa pi clor chest'emda per ils scolars da Lantsch. Oz es ti ina professura enconuschenta. Ti fas ina buna parita, nov vestgì, nov chalzers glischants. En 15 minutas entschaiva tia prelecziun. Ad els, da tschunavla alla sisavla classa a Lantsch ein nos filosofs. Quei munta ch'els ston anflar communablamein ina risposta, sche la scolasta ella suandonta historia ha reagau endretg ni falliu. Sil viadi en scola vesa la scolasta in buob en in puoz ch'ei vid negar. Senza patertgar seia ella en il puoz per salvar igl affon. La vestgadira ad scazzess ein en paia alla elecziun da scola piarsa. Mo clar, la veta d'in affon vala bia dapli. Suenter sia acziun da salvament vegn el a casa ad ha survegniu posta dad ina organisaziun che less gidar affons. Quella damonda la scolasta per diesch francs per saver cumprar da magliar per affons ell'Africa che han fom. Senza siu sustegn mieri in affon. Ella dat bucs daners, quei seigi buc il medem. Alla scolasta regau falliu vess ella stuiu dar els daners. Nus füssens quels povers lainsa eir quels raps, lessens eir quels raps, ja. Ti dis ti perche es stau endretg? Perche eba ella so be chi ils raps vegnan ter quel mattatsch e chi ella gieda a quel mattatsch chi è crudo aint il puz. Alura chi ella vo aint il puz, alura sola quel es spindro. Mirein vinavon ella historia. Priu il cass che quei buob ell'Africa ei buc in jester che ha fom, mobein el fegl dad in amitg che vegn miers dad ina siarp, lu dess la scolasta els daners. Peia la distanza ei buc ina raschun. Daco lu buc dar daners a quei buob che ha fom? Ins sa betg tgi ch'els raps von tar quel uffant ni tgi von tar in'otra persuna. Pia persunas nauschas che profiteschan dals daners e dals affons che han fom survegnan da quei nuot. Mo et il buob che vegnius miers dad ina siarp sa ins buc propi saver, sch'ils daners vegnan per el. A tuttina dess la scolasta daners. Ha quei propi da far cun quei che la scolasta enconuscha quei buob? Er quels chi enconuschan pli bain dainsa pli spert chi quels chi cugnuoschan betg. Daco quei? Perquai chi quels chi cugnuoschain betg cugnuoschainsa halt be, quels chi cugnuoschain vainsa halt gugent e da quels dainsa halt gist. Sche la scolasta vess uss stuiu dar ils diesch francs ni buc, gliez als affons da Lantsch buc saviu sclerir. Mo naturalmein astgan era els esser da different meini. So, ed ussa turnains tar quellas stangas co. Quel è numnadamain stangas da dinamit e dinamit han ils miniers duvro gievgia passada al Tessin per saglientar il crap al tunnel. Oh, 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 che dess a far cun quel co? Uh, spert davent eneda. Ün tremend sfratg crappa svolanta, puolvra. E lura es la via statta libra pels miniers. Il tunnel dal Ceneri es perforà. Quel tunnel es üna part da la NEAT, il pü grond proget da la viafier in Svizra. La NEAT pissera perquai chi's es tras las muntognas pü svelt dal nord al süd in Svizra. Ma qua esi lönch fin chi'd es insomma gnü a l'ultima perforaziun dal tunnel. Avant desch ons ha tot cumanzà. Ma i ha adüna darcheu dat problems, perquai cha persunas nu d'eiran perinclet cul tunnel ed han cumbattü incunter. Ma uossa esa gratià. Il tunnel dal Ceneri es 15 kilometers lung e fa pü cuort il viadi da Bellinzona a Lugano per üna mezz'ura. Ed eir il viadi per quels da Turitg vegn pü cuort. Il tunnel dal Ceneri cumplettescha la via il süd tras il tunnel dal Gotthard. Uschè dürarà il viadi da Turitg a Lugano be amo la mità dal temp da quai chi düreva avant. Però fin chi van propa trens tras il tunnel va qua amo ün mumaint. Ils binaris mancan amo e l'avertüra es pür in quatter ons. Ed uossa han ils miniers merità üna posa e pon far festa. Che eu. Questa è una saglientada idea vusoters. Danar, tot en ed hai fatg boom! Ed ia era mez l'entira chosa. So, ich sto sicra far bogni sul topai plolvra. Also, ciao zusammen, bis la prossima!